kan péng. Sedangkan tanyoe neupeugah péng tanyoe ka na bak bank donya. Ya. Péng nyang na bak bank donya nyan na kheueh péng awai tanyoe, Teungku. Kon péng barô nyang geupeubit lawét nyoe. Man ureuëng nyoe nyang geujak publikasi bak mata donya, peue nyang geupublikasi, nyang geucetak lé ureuëng nyoe barô nyoe, meusti nyang geupeugét péng lé ureuëng nyoe, peue geupeureulée geusahkan. Sedangkan péng jih tanyoe ka sahkan lé donya, tinggai gohlom jeuet tacok sagai. Karena nanggroe gohlom merdeka. Ka beutôi. Uroe nyoe meunoe. Tanyoe péng droe teuh ka na, Teungku. Ka beutôi. Uroe nyoe meunoe. Jadi masa wali mantong ka na péng nyan. Ka beutôi. Di Malaya uroe nyan péng siringgit na neueu péng pink kuneng. Na, na, Yang Mulia. Gimana? Na, na. Na kan? Na. Péng pink kuneng na neueu ureuëng Malaya, na kan? Na, na. Warna jih hana lé berlaku, tapi meunyo ringgit bila-bila masa berlaku. Warna péng hana berlaku lé, tapi meunyo ringgit mantong berlaku. Nan, nama nan ringgit Malaysia mantong berlaku, nyang hana berlaku warna jih. Ya. Kalau meunyo lagée pembahasan kan menarik lagi ya. Kiban tapeugah, untuk peugah peukara nyan, mungkin lôn trok peugah haba leubeh detail atau baik lom nyan untuk peukaji-peukaji masalah nyan galak aku. Nyan ban Abu Muhammad Rijal. Jadi geutanyoe uroe nyoe kan dalam ureuëng peugah keureuja nyoe hana bantahan bagi geutanyoe, tapi uroe nyoe kan peutra cit nyang nyoe peurasa, ya, ban peucép-cép, peue nyoe, peue nyan ban. Jadi karena pakon meunan tapeugah, iéleumé geutanyoe mungkin ngon ureuëng iéleumé ureuëng peujak nyan memang jauh beda. Kon meunan Teungku Basri? Ya, betul. Meunyoe contoh jih, meunyoe ureuëng meuninggai taeu Teungku Imum. Kon nyoe meunan, meunyoe peukara peuteupat taeu cit. Ya, lagée meunan jih. Ya, Teungku, maka jih bunoe peugah, berarti tanyoe nyoe beda-beda bagian. Nyang lôn peugah nyoe, nyan ureuëng jih bagian diplomasi. Man nyang jeuet keu timbul tanda tanya lôn nyang droeneuh peugah bunoe, Teungku, kan hai nyan tanda tanya dari lôn. Hah? Bagian tentera. Jeuet cit taruh. Jeuet cit taruh pasukan. Yang penting na pada Jangan ko, ko ni. Nyang lôn tanyong gohlom kan ko berarti nyan hanjeuet lagée nyan. Ya? Ya, oke, oke, maaf, oke, silakan lanjut. Nah, berarti nyang jeuet pertanyaan lôn nyang tapeugah péng bunoe. Ha, nyang peugah Yusra Habib. Waalaikumsalam. Yusra Habib teungoh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geupeugét péng lagée tapeugah bungong nyoe, bungong jih bak péng ringgit, pokok jih geumeuneuek peugét péng. Péng tanyoe Aceh nyoe dari jameun kana masa wali mantong geupeugah perjuangan, kiban cara péng nyan beujeuet geuteubiet dari bank nyan beujeuet tapeuguna nanggroe. Nyan. Ha, beumakna beumeurdeka nanggroe teungoh jeuet taklaim péng nyan. Nyan. Man nyang geupeugét lé ureuëng nyoe, lé ureuëng-ureuëng barô nyoe, peue jih nyang geupeugét? Nyang geupeugét péng. Péng nyan kana, Teungku. Nyang geupeugét lé ureuëng nyan peue? Péng nyan dasar kana nyang deh. Kamoe. Oke. Meunoe. Nyan lagée aneuk tanyong kan? Ya. Kena peumaté mik tu. Teungku Nizam, kini buleuen mik ya, tak? Untuk lôn bi masa keudroe untuk meukalam, Yang Mulia. Oke. Meunyoe lagée aneuk tanyong nyoe jawaban. Meunyoe salah, hanteuk pi salah, meunyoe beutôi pi beutôi kah? Ilôn pih haba gob peugah, hanya ilôn pih kon ureuëng hayeu that. Haba kudeungoe kupeutrok-peutrok sagai bak rakan-rakan. Kan? Beutôi. Ilôn na peugah nombor rekening bank. Nah. Nah, nyan meunyoe miyueb daripada 8.000 ka hana jitarék lé péng droen kah? 50.000 tu nyang Basri. 50 ya? Baru jeuet neutarék, neutamah 50 teuk, ka nyang meunan? Ya. Ya, sekali lagi. Tak, nyang maksud droeneuh peugah nyan, maksud na peugah rekening nyan, Teungku, nyan ileumèe puntông, Teungku. Meunyoe meunurot lôn. Itu lagèe nyan. Meunan pih tanyoe, 300 bilion dalam metrik ka tapeuduek idéh. Tacok 300 bilion dalam metrik, tapeuduek lom keudéh, baru jeuet tatarék deposit jih. Hanjeuet, Teungku. Nyan lagèe nyan. Donya lagèe nyan. Meu'ah cakap lôn peugah, meu'ah cakap lôn peugah, berarti lôn meunyoe tingkat ileumèe donya na lôn pelajari sibacut, walaupun hana lôn pelajari panyang. Nah. Ya. Berarti meunyoe barô jeuet keu nyan kan harus tadamah. Kiban cit? Begitu uroe nyoe disahkan merdeka nanggroe, hana payah tadamah, péng nyan jeuet taklaim tanyoe kon deungon seupeunôh jih, jeuet taklaim sideh. Leubeh mantap lom. Leubeh mantap lom. Ya. Meunyoe inoe that, meunyoe lawét nyoe, adak dum-oh ban tapeugöt meunyoe nanggroe gohlom merdeka beujai that jeuet tatamah lom péng nyan, hana diakui Teungku. Karena nyang tatamah nyan kon péng tanyoe. Dipuwoe keu neugara nyang teungoh jajah tanyoe nyan. Beujai that tatamah laén jeuet. Kan jinoe hana tatamah geutanyoe, jinoe tapeusiap droe watèe merdeka nanggroe nyang kupeugah ilôn. Meunyoe ka merdeka nanggroe Teungku, hana payah tatamah, péng nyan jeuet taklaim siteungoh ilèe. Tapi ureueng nyoe geupeugah, han jeuet, memang kurang tapeuduek deposit lagèe ibarat droeneuh peugöt nomor rekening 50 ribèe, han jeuet tarek lé péng. Pasoe 50 teuk baru jeuet tarek 50. Kon nyan. Hai, nyoe nyang lôn teupeue nyan kon lagèe nyan. Kan? Lheueh nyan saboh teuk. Baru jeuet taklaim nyan, nyang seuterus jih nyan lheueh taklaim saboh tahap. Untuk klaim saboh tahap teuk akan dilakèe hasil bumi inoe untuk jaminan. Nyan, nyang lôn teupeue, kadar hasil bumi tanyoe. Nyang lagèe nyan jeuet tajak buet meunyoe ka beutôi lagèe nyan. Susah, susah. Meunyoe menurut pemahaman lôn lah, nyang lôn pelajari lah leubeh, ya kan? Man meunyoe lagèe tapeugah bunoe nyang teungoh geuciptakan péng baru nyoe, ha? Ho geumeuneuk mè nyoe nyang jeuet peurtanyaan lôn Teungku. Ho geumeuneuk mè péng baru nyang teungoh geuciptakan nyoe? Nyan péng nyan, péng nyan tameubloe. Péng nyan geutanyoe tameubloe kon masa darurat, soe tueng masa darurat, masa geutanyoe tameubloe péng. Watèe ka merdeka singoh, nyan péng tanyoe ngon tameubloe. Jadi, bèk singoh watèe merdeka ka hana muphom péng. Watèe tanyong péng ka. Bunoe, péng tanyoe ka na bak bank Swiss. Kan? Péng tanyoe ka na bak bank Swiss, oh. Adak sigohlom geupeugöt lé awak Teungku nyang ateueh nyoe pih ka na péng, péng tanyoe. Jadi nyang geupeugöt lé ureueng nyoe pajan geumeuneuk peuguna, sedangkan negara yang berkelanjutan kon negara baru, tanyoe nyoe negara berkelanjutan. Neudeungoe ilèe. Iya, neudeungoe ilèe bèk lé neuko. Gohlom habéh lôn peugah. Apabila muwoe lom merdeka tanyoe, tanyoe nyoe negara berkelanjutan nyang dipeuguna péng dasar awai. Kon péng nyang geupeugöt baru nyoe, Teungku. Péng nyang geupeugöt baru nyoe hana fungsi singoh apabila nanggroe tanyoe merdeka. Nyan nyang seupengetahuan. Ka keuh bèk tapeugöt nyang lagèe nyan. Ha, jadi nyang jeuet keu peurtanyaan nyoe, nyang geuangkat isu teungoh geupeugöt péng baru. Ho geumeuneuk mè péng baru nyan apabila singoh merdeka nanggroe, kareuna hana jipakèk cit péng ureueng nyang peugöt. Jinoe han jeuet tapeugöt péng di geutanyoe, baru tapeuék keudeh, nyoe ilôn peureulèe péng droe ku nyoe, nyoe, nyoe. Lagèe ibarat di geutanyoe kon gohlom tacok gaji, nyang peureulèe peugah di geutanyoe ka takeureuja. Gaji gohlom tacok, kareuna peue di geutanyoe gohlom takeureuja. Meunan pih nyoe, berarti péng geutanyoe uroe nyoe ka tapeusiap, ka tapeusiap. Ya, jadi uroe nyoe lagèe nyoe. Uroe nyoe lagèe nyoe nyang peureulèe. Maksud jih kan watèe na ide untuk peujak nanggroe secara, hanya kan secara politik kan. Ya. Secara politik diplomasi. Berarti ketika Andri tanyong gob, toh ka peugah nanggroe kah, nyoe pat nanggroe, toh mata péng, nyoe pat mata péng. Toh bendera kah, nyoe pat bendera. Nyan mungkin untuk pembuktian, bak mata nyan mungkin sah-sah saja. Ya, ilèe keu meunan. Sebab keu meunan na peugah, uroe nyoe kan, geutanyoe mungkin ya, nyan silap geutanyoe cit. Wah, ketika berbicara geutanyoe masalah Aceh Merdeka, masalah nanggroe, tetapi masalah péng meusidroe hana meurumbah. Beutôi? Padahai péng nilai transaksi lam nanggroe, apabila nanggroe masih, peue mungkin lagèe Timor Leste nyoe untuk payah tapakai péng Amerika. Timor Leste sampai ureueng péng Amerika pakai jih. Ya, ya, betul. Pane maju nanggroe mah? Ya, nyang keu lagèe nyan. Kan keu Bang Basri. Kon, ya, kan? Ya, watèe geupeugah haba lé Bang Basri bunoe kan teuntang kan alah tu. Kai ék bulèe ku nah. Ha, teuntang Aceh nyoe ka merdeka. Emang meunyoe Bang Basri peugah haba kan? Tiep malam ék tadeungoe. Ha, nah. Oh, watèe ka haba berarti ka watèe laju nah. Nyoe kiban cara Aceh beumeurdeka ilèe. Ha, tapi lôn ka salut untuk Bang Basri. Bèk lé. Ha. Kan jeuet keu wakil gubernur Aceh droeneuh, Aceh Merdeka. Nah, Aceh Indonesia, Aceh Merdeka. Geutanyoe cit antara peugah haba, bèk peugah haba, nanti takoh lé ateueh droe-droe takoh. Di geutanyoe jalan laju, resiko pok laju, resiko pok laju, bèk padé tapok na awé na bui nyoe jih. Ha, sibuk tapi kiban cit bui-bui nyang krok laju. Bak yai dong, di meutuntut. Bèk lé, Teungku. Salut lôn, salut lôn, salut lôn. Teungku Basri? Ya. Berarti nyang droeneuh maksud nyan nyang geupeugöt péng nyan nakeuh untuk geupeunyata bak mata donya mantong. Hai nyoe, ya. Untuk ditunjukkan sebagai bukti bahwa tanyoe nyoe na péng. Lagèe Teungku, lagèe Panglima peugah bunoe. Toh bendera kah, bunoe nyoe bendera. Oke, nyoe nyang nyan, nyoe meunan, nyoe atau kon. Nyan lé dua boh jawaban. Inoe lôn tanyong penjelasan. Ya, meunan. Berarti nyang droeneuh maksud nyan, nyan lah. Keunan ilèe. Jinoe hana tapeugöt péng tanyoe. Meunoe tidak jih hana tapeugöt péng. Ya, ya, hasil dalam lam jaroe gob. Ya, hasil dalam tanyoe mantong lam jaroe gob. Ya. Jinoe lôn keuneuk tanyong, apabila nyang geupeugöt péng baru nyan, ha, hana sama, walaupun nama jih sama, kan? Nama jih tanyoe sama. Namun hana sinkron ngon péng dasar jih. Hah? Ka lagèe nyoe. Lagèe nyoe, Teungku. Pakai bak donya, Teungku. Ya. Nyan taék saksi. Meunoe, nyoe ka lagèe peugah kan, taék saksi nyang bahwa masyarakat Aceh geutueng péng nyan, meunyoe geutueng sah-sah mantong lah. Oke, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Referendum, referendum itu, referendum. Jeuet takheun kan, berarti perkembangan zaman. Ha, ban. Berarti mula bak perkembangan zaman. Meunyoe beureukan tapakai péng koin, ureueng nyoe hana tapakai lé nyan. Karena apa kan? Donya ka jimat péng kertas. Ada geutanyoe pih payah taikot donya. Sang meunan, ya, ban. Teuma nyang peureulèe lé tapeubeutôi lé geutanyoe, peubeutôi péng bak bank siwéh nyan nan jih dirham ataupun dinar. Nyan mantong. Apabila nan jih saban, kan? Nyan, tapi apabila treuk nyang tapeubuet laén, nyang jih laén, nyan kan balot teuh. Leubuet jih, jih tan lé. Nyan apa pangai tanyoe lah. Nyan ban. Ya, nyang keu nyan nyang maksud lôn, Panglima. Inoe kan, nan nyang bak bank Swiss, tanyoe hana takalon nyata lom. Kah? Ya. Tadi nyoe beutôi. Inoe nyang geupeugöt dinar atau dirham na peugah. Kan? Itu takot han sinkron ngon ata bak péng jih. Mum cakap ureueng mandum, ata awai ka teuh, ata baru hai kam. Indonesia baroesa, Indonesia baroesa ini ubah péng. Jadi dari rupiah ini peugöt nyang lagèe bahasa Cina bacut nyan. Jeuet jiubah di nyang penting. Kan beuna setuju MPR, beuna setuju parlemen, beuna setuju masyarakat. Jadi jeuet tapeugöt referendum. Katanya. Nyang keu, bèk lé nyoe na ureueng nyang bak yue bacut kan nyoe payah tadih sini. Nyoe geutanyoe bak droeneuh Teungku Muhammad Rijal kan. Dah bukti na péng Aceh di bank Swiss Teungku Muhammad Rijal. Ci jaweueb Teungku Muhammad Rijal sepengetahuan droeneuh lah. Ya, sepengetahuan lôn. Yo, sepengetahuan lôn awam lah. Berarti nyang na lôn teupeue silapeh, sebagai bukti bahwa na péng Swiss, bukti jih rayeuk lôn kalon. Wali almarhum nyang geupeurjuangkan lé beujeuet klaim nyan, Teungku. Berarti nyan sebagai bukti nyang rayeuk nyang lôn mat. Apabila hana péng Aceh lam bank Swiss, Wali hana mungken geupeurjuangkan beujeuet geuklaim nyan, karena Wali na geupeugöt peurjuangan, lheueh geupeugöt inoe sayeuep militer inoe nanggroe, geupeugöt diplomasi, geubagi tugaih maséng-maséng, dan pih gobnyan na nyang geujok tugaih untuk beuék klaim péng Aceh di bank Swiss. Nyan lôn, nyang lôn mat bukti paleng rayeuk bahwa na péng Aceh lam bank Swiss nyan. Man. Meunyoe meunurot droe, pendapat droe kiban Teungku Basri? Ilôn hana muphom nyoe peukara nyan. Ha, meunyoe menurut pendapat lôn berarti Ateueh nama péng Aceh adak tuka pih jeuet, adak nyan pih jeuet. Nyang penting nanggroe sagai beumeurdeka keudeh ilée pun. Ya, hai, tujuan tetap. Nyoe gamba-gamba nyan ilée beuna meutai tapeutunyok lah. Lagée ibarat geutanyoe peugah permit, ya kan? Teuh majikan kah nyoe? Teuh gamba keudè kah? Pokoknya borang meusiap lah. Borang meusiap, meunyoe hana borang, hana jipeugah, hana luluskan permit. Meunyoe péng cit le kan? Ngon bayeue kan? Nyang meunan dah umpama-umpama. Hanya icek darah lom. Peue tanyoe. Ha, ironsen tu lom. Ya, meunan. Nyan cara ironsen. Jih meunoe cara ironsen tu. Ipeuék dalam meja bundar. Jadi, cara taneuk pike, tanyoe kon lagée tanyoe pike, tanyoe lagée laén, kiban, tajaweueb. Ha, bagi tanyoe rencana taneuk peudepan, tanyoe cue lampôh trok keudeh, kan cue lampôh tanyoe. Langét yue, nyoe malam nyoe pungkot le, nyan tanyoe. Ya. Nyoe kan na peurtanyaan saboh treuk bak Teungku Yusef Reumbah kan. Thom padum geupeugah akun bank nyan? Ateueh nan peue akun bank nyan? Nyan peurtanyaan. Peue ateueh nan kerajaan Aceh? Tapi nyan geupeugah akun nyan thom ateueh nan nanggroe, Teungku. Ateueh nan nanggroe. Ateueh nan saboh negara nyang meudelat. Nah, watée nyan nanggroe tanyoe nanggroe nyang meudelat, malah teumasuk limong boh negara paling rayeuk di dunia. Negara Islam terbesar di dunia lam kawan limong boh lah. Nyang keuh watée masa nyan keuh geupeugah akun bank nyan, payah tajaweueb, Teungku. Meunyoe tapeugah ateueh nan raja, meuninggai raja, hanjeuet geutuka, hanjeuet geuklaim lé penerus geuh nyan. Nyoe ka geutanyoe laén lom nyoe, Teungku Muhammad Rijal. Nyoe carông Teungku Yusef. Berlaku undang-undang PBB thon padum? Peuet padum? Pokoknya 40 watèe banyak silap sang, beutôi? Beutôi, thon 40 sekian. 40 sekian. Biar nyan na silap sang.